الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ваъза башлангъанча шунда гирегенде къатын гиши де, жагьил яш да шунда айтды, шо авария тюшюп, боламыз, кёмек этигиз деп, сюегенлер чыкъгъанына къарарсыз. Шабан ай, къардашлар, бугюн, бу оьзю ичиндеги биз ай. Шабан ай, биз гетген жумалар айтып гетдик, Расулуллагьны айы. Пайхаммар оьзю айтгъан, бу мени айым деген деп айтгъан. Муну маънасы да, къардашлар, ичинде Расулуллагьгъа кёп салават салагъан ай. Ону учун Аллагьу Таала ибадатланы ичинде бар, бир-бирине, масала, этсенг, жагьаннемден къутуласан. Бир зат этсенг, масала, мунча савап бола. Бир дагъы этсенг, мунчагъы, мунчагъы, мунчагъы деп айта. Ибадат ёкъдур, къардашлар, салаватны йимик айтылагъан. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта, къардашлар, ким салават салса, шо адамгъа мен де саламан дей, къара. Савап береген бир маъна, уьстевюне Аллагьу Таала ким пайхаммаргъа салават салса, мен де шогъар саламан деген зат, бу айрыча ибадат, къардашлар. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Аллагь айта, къардашлар, гертиден де гьакъ, Аллагь оьзю де ва малайиклери де, барысы да, къардашлар, пайхаммаргъа салават саладыр деп айта. Гьей, иман салгъан бусурманлар, сиз де пайхаммаргъа салават салыгъыз ва таслимни беригиз. Таслим, ну, как салам беригиз деген маъна. Мундан маъна, къардашлар, пайхаммаргъа салават салагъанлар Аллагьдан бирче, малайиклерден бирче бир сыдрада тургъанда йимик. То есть Аллагь да сала, малайиклер де сала пайхаммаргъа ва инсанлар да, къара. Аллагь, малайиклер ва инсанлар. Салават салагъанлар уьчюнчю ерде болуп къала. Ону учун, къардашлар, пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмакъ бек сыйлы, арты-алды ёкъ кюйде сыйлы ибадатланы бириси, къардашлар. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا». رواه مسلم. Имам Муслимден токъташгъан гьадис, къардашлар. Ким магъа, пайхаммар айта, 10 керен салават салса, то есть бир салават салса, Аллагь огъар 10 керен салават салажакъ. Мунда савапны пайхаммар, Аллагьу Таала биревге 10 салават саламса, нечакъы Аллагь рази болма тарыкъ, 10 керен разилигин билдирте. Савабы нечакъы болма тарыкъ, къардашлар. Абдурагьман Авфну уланы айта, къардашлар, бир керен пайхаммардан бирче чыкъды дей пайхаммар алайгьиссалам, мен де ону артына тюшдюм дей. Бир бавгъа гирди дей. Пайхаммар бир ушатагъан бав болгъан межитни къырыйында. Шонда гирген, гирген заманда пайхаммар алайгьиссалату вассалам сужда этген. Къыблагъа багъып сужда. Узакъ этди дей сужданы, гьатта эсиме гелди, къоркъдум дей. Аллагь шо кюйюнде, Аллагь жанын алып къойгъандыр пайхаммарны деп, шончакъы да тербенмей шо кюйде къалып къалды дей. Бу къоркъмакълыгъына къырыйына барып къарай, тынчсам алам деп айтып. О заманда пайхаммар айта алайгьиссалату, уже билген неге экенни: «Абдурагьман, не болгъан, не иш бар?» — деп айта бугъар. Бу болгъан зат айта, валлагь, шулай болду да магъа. Мен айып этсегине бек юрегиме яман зат гелген эди, шо къоркъуп, сен зат этмегенге деп айтгъан. Бу айта, бу сагьат Жабрайыл алейгьиссалату вассалам гетди къырыйымдан деп айтгъан. Аллагьдан саламны йиберип, Аллагь айтды деп айта Жабрайыл алейгьиссалам. «Ман салла алайка саллайту алайгь». Аллагь айтды дей, ким сагъа салават салса, Жабрайыл малайикни сёзюн айта, пайхаммаргъа ким салават салса, мен де шогъар салават саламан деп Аллагь айтды деген. «Ва ман саллама алайка салламту алайгь». Ким сагъа салам берсе, деп айтды дей Аллагь, шогъар мен бережекмен салам деп айтды дей. Дагъы да бар, къардашлар. Шо риваятдан бираз артыкъ этип айтгъан, ким сагъа бир керен салават салса, мен шогъар 10 керен саларман деп айтды дей Жабрайыл малайик. Ким сагъа бир керен саламатлыкъ салса, мен де огъар 10 керен саламатлыкъ саларман ва 10 даражагъа гётерермен ва 10 даража, 10 гюнагьын да 10 тайдыртарман деп де айтды деп бар, къардашлар. Дагъы да Расулуллагь айта, къардашлар, ким магъа салават салса бир керен, Аллагь огъар 10 керен салар салават, ондан 10 яманлыгъын да тайдыртар, 10 даражагъа да гётерилер. Бу барысы да мен айтагъан гьадислер, къардашлар, Сагьигь, Ибну Мажагь, Муслимлер, Абу Давудлар, имам Агьмадлар айтгъан, бары да токъташгъан гьадислер, къардашлар, пайхаммарны салаватларыны гьакъындан айтылгъан. Гьали сиз эшитме боласыз, масала, бир-бир риваятларда, бир-бир бу гьадислерде, масала, ким бир керен салса, огъар Аллагь бир керен салажакъ. Ким бир керен салса, 10 керен салажакъ. Ким бир керен салса, 100 керен салажакъ деп артдырта къарагъанда. Ону маънасы затдыр, къардашлар. Салават салагъан адамны гьалына гёредир, къардашлар. Озокъда, оьтюп барагъан заманда салават салсанг, сёрюмде зат къалмайсан, бош къалмайсан. Аллагь сагъа салават сала. Амма намаз жувунуп, эдебингден олтуруп, къыблагъа да багъып, шу олтуруп, эдепли кюйде, ийислер этип, сивак тартып, яхшы оюнгну да салып, пайхаммаргъа салаватны маънасын да билип, шу юрегингде салават, шу пайхаммар алдынгда олтуруп тура, шогъар бары да салаватлар, саламлар бол. Олай салсанг, бир салават, къардашлар, 10, 70, 100-ге артадыр, къардашлар. Абу Талгьат Ансари, къардашлар, бир керен эртен болгъан заманда булар пайхаммарны янына гелген. Пайхаммар иржайып, сююне, бир зат, бу иши бажарылсын чы, булар бир сююнюп тура эди Расулуллагь. Айтдым дей: «Я Расулаллагь, сююнесен, машаллагь». Асгьабалар, пайхаммар сююнсе, бары да асгьабалар сююне болгъан. Бу айта: «Я, сююнмей этейим, бу сагьат гелген эди Жабрайыл малайик Аллагьдан, саламны берип айтды: ким сени умматынгдан ким бир керен салават салса, мен огъар 10 керен салават салажакъман деп айтды. Сююнмей боламы да булай затгъа? Шу бир салават салса, 10 яманлыгъын тайдыртажакъман деп айтды дей Аллагь. Огъар сююнмей боламы? 10 даражагъа да мен ону гётертежекмен деп айтды дей. Имам Агьмад, Насаи, Ибну Гьиббан, барысы да уллу имамлар токъташдыргъан гьадис, къардашлар. Бирдагъы риваятында эсгере, къардашлар, шулар айта туруп, артында айтгъан: Аллагьу Таала шу адам, масала, бир керен салават салса, малайик де шу салаватны саладыр деп айтгъан шу адамгъа. Не малайикдир деп сорадым деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Жабрайыл малайикге. Жабрайыл малайик айтды дей, Аллагь айта деп: Аллагьу Таала сени Аллагь яратгъандан башлап къыямат гюн тургъузуп къалгъанчагъа Аллагьу Таала яратгъан, сени умматынга салават салгъан сайын салават салып турагъан малайиклени яратгъандыр. Салават салгъандокъ, сагъа да болсун шолай салават деп айтып турагъан малайиклер бардыр Аллагьу Таала яратгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа, къардашлар, бир адам салават салса, шо салаватны етишдиртедир, къардашлар, Пайхаммарны уьстюне, ва Пайхаммар уьстюне баргъан заманда айтадыр: «Фулан ибну фулан къад салла алайка». Паланны уланы, масала, Агьматны уланы Магьаммат сагъа бир керен салават салды, яда сагъа 100 керен салават салды, 1000 керен салды. Сиз де эсгересиз ва сизин атагъыз да эсгериле, къардашлар, Расулуллагьны алдына. Бу сагьат къарагъыз, масала, сизин яшыгъызны бир адам, масала, Агьматны уланы Магьаммат деп биревню гёрсетип, яхшылыкъ этген, бир адамны абурлагъан, сыйлагъан десе, бир зат да болмаса, атасы тав чагъы бола. Неге? Оьзюню уланын макътайгъан саялы. Шо меселе, къардашлар, сизин атагъызны да макътажакъ Пайхаммарны алдында, Пайхаммарны алдында, сиз салават салгъан заманда. Атагъыз оьктем болажакъ, къардашлар, оьлюп ятгъан буса да, бу сагьат сиз саялы. Ону учун салаватны салыгъыз, Пайхаммарны алдына салават салынгъан адам барысы да етише, къардашлар. Дагъы да айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьеч адам ёкъдур, магъа салам берсе, масала, гьатта мундан туруп да, къырыйына баргъан заманда башгъа тюгюл, „Ассаламу алейкум“ деп, я Расулуллагь деп айтсагъыз, шо саламыгъызны да етишдире Пайхаммаргъа, не башгъа, малайик. Аллагьу Таала магъа ругьум къайтарадыр, саппа-савлай мен огъар саламны къайтараман». Имам, бу гьадис риваятда имам Агьмадда ва Абу Давудда. Уллу имамланы экиси де бириси. Ону маъна тюгюл, масала, уллу, бу юхлап туруп нечик бола деп, айыгъып салам бергенде йимик, Расулуллагь, Аллагьу Таалагъа гьеч зат онда ёкъдур. Бир керен саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю: «Верегиз, верегиз, къайда болсагъыз да, не гьалда болсагъыз, намазсыз, ишде, къайда, къайда, къайда болсагъыз да, вере салаватны унутмагъыз. Салаватны кёп салыгъыз, фа инна салатакум таблугъуни, сизин салаватыгъыз магъа етише, барысы да етише», — деп айтгъан. «Инна лиллагьи малаикатан сайяхин юбаллигъуни ан уммати ассалам». Аллагьны бар гертиден де малайиклери, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, гезип турагъан. Гьар адамны саламын, салаватын магъа етишдиреген Аллагьны бардыр, къардашлар, шо малайиклери. Муну риваяты да имам Насаи ва Ибну Гьиббан. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Мин афдали айямикум явмул жумуа». Сизин лап да сыйлы гюнюгюз жума гюн деп айтгъан. Жума гюнню ичинде фигьи хуликъа Адам. Шу сыйлы гюнню ичинде Аллагь яратгъан Адамны, бизин атабыз Адам алайгьиссалам. Ва фигьи нафха, шу гюн къыямат гюн болажакъ. Ва фигьи саъкъа, шу гюн болажакъ, къардаш, халкъны бу оьлмеклиги, тиргизилмеклиги. Фа аксиру алайя минас салати фигьи, шу сыйлы гюн, сыйлы ибадатны унутмагъыз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салават салмакъны. Фа инна салатакум маърузатун алайя, сизин салгъан салаватларыгъыз шу сыйлы гюн хасокъда, жума гюн хасокъда барысы да магъа ачыладыр ва гёрсетилинедир. Паланны уланы палан сагъа 10 керен, 100 керен, 1000 керен салават салгъан деп айтадыр магъа. О заман асгьабалар айта: «Ва кайфа туъразу салатуна алайка ва къад арамта?» Я Расулаллагь, нечик бизин сагъа салаватларыбыз етишежек? Сен чиримеймисен, оьлген сонг битмейми дагъы сени ишинг деп айтгъан. Пайхаммар айтды, Аллагь, Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Инналлагьа азза ва жалла гьаррама алал арди ан таъкула ажсадал анбия». Аллагьу Таала гьарам этген ер юзюне, топуракъгъа, бу пайхаммарланы къаркъарасын ашамагъа. То есть пайхаммарланы къаркъаралары чиримей деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону учун бу сагьат шо Расулуллагь, шо Расулуллагь бу сагьатда шо, къардашлар. Гьеч заты не чиримеген, не адашмагъан, не бир зат. Кюю кюй, гьалы гьал. Бу гьадисни риваяты Абу Давуд, Ибну Мажагь ва Ибну Гьиббан. Бу мугьаддислени лап уллулары. Гьариси бирер китап язгъан адамлар шулар барысы да. Пайхаммарлар оьлмегенге далил дагъы да, къардашлар, Миъраж гече, муна гьали гетгенибизге, Ражаб айны ичинде гетген Миъраж гечени ичинде Пайхаммар гётерилген чи гьар кёкге. Гьар кёкде нечик этген, пайхаммарланы гёре турмагъан да. Муса пайхаммар гёрген, Нугь пайхаммар гёрген, гьарисин гёрген, гьарисин гёрген, гьаж къыла туруп гёрген, намаз къыла туруп гёрген гьарисин. Мундан маъна, къардашлар, шо гьадислерде барысын да токъташдыра, бары да бу пайхаммарлар Аллагьу Таала оьзлерин гьарам этген, олар чиримей, къардашлар. Шо яралгъан кюю кююнден даимликге шо кюйде къаладыр. Расулуллагь айта, къардашлар, салаватны кёп салыгъыз магъа. Хасокъда жума гюн кёп салыгъыз. Салаватны ким кёп салса, къардашлар, ону малайиклер шагьат этежек деп айтгъан. Сизин малайиклер шагьатгъа тутажакъ, къардашлар, олар палан адам шулай салават салды деп айтып. Малайиклер деп айтыр, шо адам уьстюнден таймас, шо адам салаватдан парахат болмай туруп. Сюйсенг сен, «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Сюйсенг астаракъ созуп сал. Сюйсенг чалт-чалт, масала, 100 керен сал. Ну, сен салаватны башлап битип къалгъанчагъа сени къырыйынгдан малайик таймай, къардаш. О заман айтды дей: «Я Расулаллагь, ва баъдал мавт, оьлген сонг да шолай болажакъмы? Ну, сен оьлген сонг да шу даража къаламы еринде? Оьлген сонг да салават салсакъ, сагъа шо боламы бизге?» — деген заманда, о заман бирдагъы айтды дей: «Аллагьу Таала ер юзюне бары да пайхаммарланы къаркъараларын гьарам этген». Ону маънасы, оьлсек де, оьлмесек де, шо биз пайхаммар шо кюю кююнде къалабыз деп айтгъан. Къыямат гюн болгъанчагъа ким салават салса, шу даражаны алып туражакъ. Лап азы «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Муна лап азы. Шо да салават, къардашлар. Яда, масала, пайхаммар эшитген заманда «саллаллагьу алайгьи ва саллам», яда, масала, «алайгьиссалам». Шу салаватланы, къардашлар, инсан уьйренмеге тарыкъ. Неге тюгюл эсе, Аллагьны лап да сюеген къулу кимдир? Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Адам пайхаммар да тюгюл. Ну, барысы да дюр, амма барындан да артыкъ, барындан да артыкъ биргине бир Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала оьзюню лап да сюйген къулун рази этмек учун шу айтгъанны да этежек, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда. Неге? Шуну рази этмек учун, шуну юреги парахат болсун учун. А муну юрегин парахат деген, масала, биз кёп салават салсакъ, биз саялы Расулуллагь, къардашлар, Аллагьгъа сёйлежек. Гьали бу Египетде о бизин учителибиз бар эди, гьали гетди о. Эки-уьч ай алда. Шондагъы Египетдегилеге алдынгъы алимлер гийдирген Расулуллагьны сюймекни, шу пайхаммарны. Гьатта шондагъы адамлар намаз къылмай буса да, иче, сигарет тарта, бар зат бар, не этип тура буса да, башгъа тюгюл. Биревге бир адам пайхаммарны сёксе, шо адамдан явуша оьлюмге чыгъа деп айта шондагъы. Неге десегиз, ичегенге де, бизин сигарет тартагъаныбызда, адам оьлтюрегенибизге, биз саялы пайхаммар сёлежек, пайхаммаргъа тийген адамгъа бизге душман. Ич къойма да бола адам, сигарет де, оьлтюрме де бола, не зат этме бола, амма Расулуллагьгъа тийген адамгъа явуша о адам. Неге десегиз, Расулуллагь тюгюл бизге кёмек этежек, иншааллагь. Тек, къардашлар, бизге бир Къуран эришегенлерден бизге болма ярамай. Къуран кимлер булан эришежек? Рамазан ай оразасын тутмагъанлар булан эришежек. Ол адам пайхаммар, Рамазан ай эришемсе, мен ондан арекмен деп айтажакъ. Къуранда, къардашлар, ахтарылгъан, къардашлар, бу намазны къоягъанлар бар деп бар. Онда дагъы да башгъалар Къуран ичине жагьаннемге гирежек деп айтылгъанлар. Шолагъа Расулуллагь бир зат да айтмажакъ дей. Къуран кимден эришемсе, мен о адамдан тазаман. Рамазан ай кимден эришемсе, мен о адамдан тазаман. Муну маънасы, борч болгъан рядовой бусурман саналма тарыкъбыз, къардашлар. Расулуллагьны шафааты тийгенин сюемсек, хотя бы рядовой бусурман болмаса ярамай бизге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Убай бин Каъб деген Расулуллагьны лап ювукъ асгьабаларындан бириси айтды дей: «Я Расулаллагь, бу гечени дёртден бир пай гетген заманда, ну, гече болгъан заманда, Пайхаммар айтды дей, бу айта: «Узкуруллагьа, Аллагьны эсгеригиз, Аллагьны эсгеригиз, Аллагьны эсгерген заман гелди. Оьлюмню эсгеригиз, оьлюмню эсгеригиз, оьлюмню эсгермеклиги де гелди». О заман Убай бин Каъб айтды дей: «Я Расулаллагь, муну маънасы, кёп зикру этигиз, ибадат этигиз гечелер туруп». Бу айта: «Мен гечелер туруп ибадат этемен, — деп айтгъан, — я Расулаллагь. Шу ибадатны нече пайын сагъа салават салайым?» — деп айтдым дей. Пайхаммар айтды дей: «Нечакъысын сюйсенг сал», — деп айтды дей. Бирдагъы айтдым дей: «Дёртден бир пайын салайым, артдырсанг яхшы болар», — деп айтды дей. «Яртысын сагъа салайым салават», — дегенде, «Яхшы болур, амма артдырсанг дагъы да яхшы», — деп айтды. О заман айтды дей: «Я Расулаллагь, сав гечени, масала, эретуруп, шу эртен болгъанчагъа барына сагъа салават салайым», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Шолай болса, — деп айтгъан, — сени бары да дюнья ахыратынг къайгъынга таяр, бары да гюнагьынгдан да гечилер сени», — деп айтды дей. Ону учун салаватны заты ёкъ, размери ёкъ, къардашлар. Дазуву ёкъ. Нечакъы сен салават сал, шончакъы салават сагъа артыкъ. Шончакъы даража бере сагъа. Бир адамны садагъасы болмаса, деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер айтса, салават салып къойса, салават артында, къардашлар, «Аллагь, муъминлерден геч, муслиматлардан геч, къатынларындан, эргишилерден геч», — деп айтса, савлай дюньядагъы бары да пакъырлагъа сен садагъа уьлешгендей йимик боласан. Муъмин адам, таза муъмин адамны юреги савап ишден тоймажакъ, женнетге гирип къалмай туруп. Гьали, масала, может, бизин ичибизде де бар, масала, кимлер айтагъанлар: «Ва, герече салават салдым, герече садагъа этемен, Аллагь зая этмесин, герече намаз этемен», герече деген зат болмай, къардашлар. Бусурман адамны юреги тойма ярамай, ибадатдан тоюп болагъан зат. Нечакъы этемсенг де, наоборот айт, къардашлар: «Ва я, бизин зайыплар женнетге буюрармы экен?» Нечакъы зат этсенг де, Аллагьгъа бакъгъан янында, Аллагь сагъа этген затдан, о кёп аз зат о. Кёп аз зат. Онда гетген бир жумалар эсигизден чыкъмагъан буса, Бану Исраилни заманы, Иса пайхаммарны заманында бир гиши болгъан, 50 йыл, 60 йыл, 70 йыл ибадатчы деп айтагъанынг атны къазангъан. Олай ким бола къазана? Масала, гечесин юхламай, гюндюз ораза тутуп. О заманда не айтгъан бу? 60 йыл битген заманда дуа этген: «Я Аллагь, магъа палан бер», дюньясын, бир затын тилеген. Бир айлар гете, жавап ёкъ. О заман не айтгъан бу? Оьз-оьзюне айта: «Гьай, адам бусанг, сен жавап берер сагъа. Бусурман да тюгюлсендир сен. Сен этген зат бир затгъа да ярамайдыр». Оьз-оьзюн сёкме башлагъан бу. Тавуш гелди деп айта: «Гьали шу 60 йыл этген ибадатынгдан шу айтгъан бир сёзюнг сени артыкъ», — деп айта. Неге? Оьз-оьзюн Аллагьны алдына шу къул, оьзюнден тарыкъсыз зат ёкъ. Шо затны айтып бажармакъ, къардашлар, оьз-оьзюн эниш салып бажармакъ, гёземеллик учун тюгюл, юрегимден шо затны айтып бажармакъ, шо затны санамакъ, шо гьали болгъунча этген ибадатындан барындан да шо артыкъдыр. Ону учун бир заманда да салават да, зикру да кёп болмай, къардашлар. О сиз эшитгенсиз, Бану Исраилни заманында, Иса пайхаммарны заманында шо да болгъан, къардашлар, 400 йылмы яда 600 йылмы, ну, яхшы юз йыллар ибадат этген адамны оьзюню ибадатына базынгъан заманда муну гьакъындан хабарлай алдынгъы пайхаммарлар. Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда соражакъ дей Аллагь: «Сени ибадатынга гёре гийиртейим женнетге, яда мени адиллигиме, мени сыйлылыгъыма гёре гийиртейим?» О заман баягъы 400 йылдан санап: «Ой, ой, нечакъы зат этгенмен мен зикру». Бу айта: «Аллагь, мени ибадатыма гёре гийир». Бу айта: «Жагьаннемге ташлагъыз муну». Неге деген заманда, Аллагь берген, мен сагъа берген шу гёзге ниъмат шогъар да етишмей. Сен шу 100 йыллар, нече юз буса да, шончакъы этген ибадатынг гёз ниъматынг етишмей деп айтды дей. О заманда айтды дей: «Аллагь, сени сыйлылыгъынга гёре». О заманда айтды: «Гьали энни женнетге гир», — деп айтды. Ону учун инсанны ибадаты, къардашлар, кёп болмай. Герек чагъы деген зат, унутма ярай, унутугъуз, къардашлар, ибадатгъа бакъгъан ягъында. Ибадат болмай. Айтыгъыз, нече де гюнагь къазандыкъ. Герек чагъы да гюнагь къазандыкъ, Аллагь гечип къойсун, я Аллагь. Огъар айтыгъыз о герек чагъыны. Амма савапгъа, ибадатгъа шону сёзюню айтмагъа ярамай. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, бир адам, эки адам Аллагь лиллагь учун сюе. Масала, ондан акъчасы ёкъ, ону, масала, яда буса кёмек этмей. Аллагь лиллагь учун сюе. Экиси жыйылгъан заманда Пайхаммаргъа салават да салып яйылса шо адамлар, алда этген, артда этген гюнагьланы барындан да чайылмайлы къоймас деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Умар асгьаб айта болгъан, радияллагьу ангьу, гертиден де этилген дуа токътап турадыр. Гётерилмейди кёкге, салават салмай туруп. Салават салгъандокъ инсанны дуасы къабул бола. Дагъы да айта, къардашлар, салаватны къабул болмай къалгъан заманы болмай, не гьалда салсанг да салават къабул бола. Ону учун тилейген гьажатыгъызны, тилейген не зат тилеймисегиз де, аввалына салыгъыз салаватны, сонг тилегиз тилейген затыгъызны, сонг артына да салыгъыз салаватны. Аллагьу Таала алдына, артына къабул этген сонг, ортасына айтылгъан затны къабул этмейли къоймажакъ деп айтгъан. Салаватдан башлагъыз дуагъызны, салаватдан битдиртигиз. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, Расулуллагьны кёп сюегенлерден этсин, я Аллагь. Расулуллагьгъа кёп салават саларлардан этсин, я Аллагь. Расулуллагь да оьзю де къыямат гюн болгъан заманда, къарагъан заманда бизин, валлагь, шу масала салават салгъан адам, шу айрыча салават салгъан адам. Расулуллагь бизин оьзюбюзню бетибизни танымаса да, салаватны айрыча нюрю бола деп айта. Нюрюнден таныжакъ дей. Гьа, шу мени умматымдан салават салгъан ийис бар шунда. Шунда салават нюрю бар деп таныжакъ дей. Шолай бизин нюрюнден таныйгъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Айтыгъыз гьали. Намазны. Гьа, биринчи сорав, ожакъда бир нече адам бар, бирлери намаз къыла, бирлери къылмай. Къылагъанлар болажакъ, иншааллагь, женнет, къылмайгъанлар болажакъ, иншааллагь. Аллагь гечсе, женнет болажакъ, гечмесе, таякъ тиежек. Капир болмай. Намаз къылмайгъан адам капир болмай бир заманда да. Оразасын къойса да капир болмай. Адам оьлтюрсе де капир болмай. Капир болагъан биргине бир ёл бар. Къайсыдыр о да? Аллагь эки бар. Яда буса гюнге багъып Аллагь. Ханчгъа къуллукъ этсенг, она бола капирлик. А намаз къойгъан учун адам пасыкъ бола. Ораза тутмаса, адам пасыкъ бола. Масала, яман зат этсе, адам пасыкъ бола. Капир деген сёз, Аллагь сакъласын, кёп яман зат. Вообще намаз къойгъан адам капир болмай. Капир деген маъна затдыр, жагьаннемге гирип, дагъы чыкъмай адам о. Бу биринчиси. Экинчиси, намазны любой заман къылып къойма яраймы? Любой заман намазны къылма ярамай. Намазны вакътиси, масала, сагьат 1-де буса, булай, 1-де буса, 1 болгъанча намаз къылсанг не бола? Ну, заман гирмей туруп не бола? Намазынг саналмай. Ону учун намаз гирген заманда, болсун эртен намаз, сагьат 4-де бола буса, 4 болгъанчагъа сагьат 3-де къылып къойгъан учун саналмай. Шо кюйде яссы намаз, бек юхлама сюесен, арыкъ гелгенсен, талып гелгенсен, намаз болгъанча намаз къылып ятсанг, къылмагъансан ишде. Намаз вакътиси гирмей туруп, намаз саналмай. Гьа, экинчиси, любой замандан сонг тёлеп къойма ярай. Тёлемеге ярамай, къардашлар. Ну, къалгъан сонг тёлемей амалынг бармы? Ону маънасы, масала, заман ёкъ буса, тёлеп къоярман деген зат, о, Аллагь сакъласын, о бек уллу гюнагь. Намазны борч экенин биле туруп, вакътисин иш этип чыгъарса, бек уллу гюнагьланы ичине гире. Гьали, масала, бар адамлар эртен намазын къылып чыгъа, сонг тюшню узагъына ишде къылмай бир намазын да, ахшам уьйге гелген заманда барын да тёлеп къоя. Гьаракат этсе, ишинде де бола о адам къылып. О саялы бек жавап бережек. О саялы, ну, Аллагьны алдында таякъ тиймей къалмажакъ о адамгъа. Узру болуп къалса, юхлап къалса, яда буса башы айланып гетип къалса, яда буса бир тербенме болуп ятып къалса, узур деген зат совсем башгъа зат. Амма бола туруп адам намазны къылмаса, о саялы бек азап чегежек инсан. Ярамай. Ярамай. Ким айта буса, тюз айтмай. 10 минут алда. Гьали мунда соравчугъа, гьали биз бу гьали къарасагъыз да, датгъа. Гьа, 20:34, 22:38. Гёресиз тюгюлмю? Аралыгъы почти 2 сагьат бар. 2 сагьатда даже 4 минут. 2 сагьатдан къолай. Яссы намазда и маркачаны да арасы. Биз салгъанбыз маркачадан сонг ровно сагьат ярымда намаз чакъырабыз биз. Шону сорай адамлар. Ону маънасы, биз гетген йылларда айтгъан эдик, эсигизден чыкъгъан буса, яз вакъти 2 сагьатлардан оьте вакъти. Шону алимлер токъташдыргъан, сагьат ярымдан, любой маркачаны да, масала, яссы намазда арасы сагьат ярым. Сюйсегиз, Магьачкъалагъа къарагъыз, сагьат ярым. Ну, лап да уллу ерлеге къарасагъыз да, бары да ерде сагьат ярым юрютюле. Ону учун ярайгъан затны биз иш этип алгъа салгъанбыз. Амма сагьат ярым деген затны биз гетген йыл даже иш этип къарагъан эдик. Экинчи орамдан табаракъ бир арив ачыкъ гюн бар эди. Шо тувра къарагъан эдик биз. 1 сагьат 20 минут гетген заманда, сагьатда 20 минут гетген заманда, уже лап да гюн гёрюнмей болду. 1 сагьатда 25 минут гетген заманда уже къызыл затлар да гёрюнмей болду. Вообще къызыл затлары, шо лучары батма тарыкъ, яссы намаз болмакъ учун. Бир дагъы 5 минут запас да бар эди. Сагьат ярым ровно болгъан заманда шо якъгъа къарасагъыз, шо гюнню шавлалар гёрюнмей, уже лап да бите шо. Оьзюгюз де тергеп боласыз. Любой адам ахшам къарасагъыз, бир ачыкъ вакъти. Маркачадан тутуп, ровно сагьат ярымдан шо гюн гиргендокъ маркача намаз бола, гюнню шавлалары батгъандокъ яссы намаз бола. Любой адам къарасагъыз, ахшам сагьат ярымдан даже 5 минут запасыгъыз да бола, шонча да бата шо. Ону учун шариатдан шо маркачаны сагьат ярымдан, яссы намазны сагьат ярымдан къылмагъа ярай.